Tamenzut, ur ǧǧan ara imenza-nneɣ d acu ara d-rnuɣ nekki. D acu, au nom du comité du village n At Ṣula, on tient à remercier l'assistance ici présente, les officiels de notre région, ainsi que lxalat d yergazen i yellan dakini. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour la réalisation n wannect-agi. Ɛla kulli ḥal, nekkni, il est de notre devoir. Nɛezzer, nbekker, ur ɣ-tewqiɛ ara lmeɛna. Mačči d annect-agi kan i stahlen wigi i iḍelqen akka dakini, stahlen plus que ça. Ayen nebɣu nexdem-as-t, ur nessaweḍ ara rien du tout par rapport ar wayen i fkan nutni tirwiḥ-nsen, bac ad nili ass-agi libre, bac ad nejmeɛ ass-agi-nni, ad nettmeẓray akka. Amer ad d-kkren ass-agi, ad ẓren annect-agi-nni, ils vont être heureux. Ur sɛiɣ ara d acu ara d-rnuɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci pour tout le monde. Am lxalat, am arrac, am yergazen, am l'assistance-nneɣ dagi ici présente. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa encore une autre fois. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Malek, ad k-ibarek Rebbi. Nenna-d yakan abrid am Ur ttkettireɣ ara fell-awen. Ini-as Ɛmer Cwada, tajmilt, tajmilt tameqqrant i kunwi, i mazal akka tesmektayem-d ttarix, tekksem aɣebbar s ttarix. Axaṭer Diduc Murad, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen deg yimjuhad imeqqranen, uqbel 54 neɣ après 54, yestcehhed chef de wilaya. Iweṣṣa imeddukal-is, iweṣṣa akk Lezzayer. Yenna-yas ma nemmut, ur ɣ-tettuyem ara. U akken i d-yenna Ssid Mhenni, ttarix, ur nesɛi ara ttarix, ur yettqeddim ara ar zdat. Ad d-smektiɣ kan yiwen wawal i d-yettqal daymen. Lmujahidin d wi ɛaca, ad ten-yerḥem Rebbi. Qqaren-as ɣas ad nemmet, ɣas ad nemmet, ad d-neǧǧ ttarix,